بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Báiyain, Súratu Yusufor 23 nombor, 23 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Ó maiyafua, ze maiyafua uwár góror mazé Yusuf asé, é maiyafua híbaye Yusufor nofsóre burai goríbolla bóliyaré fislaiyé, وغلقت الأبواب, ar dorzaré bon gorí félaiyé. Dorzaré bon goríyaré hoódde ki, وقالت هيت لك, é jisim yián tollá. Héen zettór mazé hoiyé, Yusufe ki juab der? Ó báiyain, Yusufe juab dedde, قال معاذ الله. Allar fana, aññí Allar hañsé fana sair, é burai yiánottún Allar fana, إنه ربي أحسن مثواي. Yakinan mor Robe more bicí bála thíkana diyé. إنه لا يفلح الظالمون. Yakinan zalem hoóde híba honó hálotor mazé kamiyab noó. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Ehón Allaye hoódde ki, ولقد همت به, maiyafua íbaye burair kosdó goijjé. وهم بها, ar Yusufe yó burair kosdó goittó, لولا أن رأى برهان ربه, zodi Robor burhánore nodekíto, Robor dolil zodi nodekíto, Yusufe yó burair kosdó goittó, Allaye hoódde báiyain. Tóile كذلك, Allaye hoódde é endhíkka, لنصرف عنه السوء والفحشاء. Allaye hoódde é endhílla goríyaré Yusufor uottún fahcá de bura ham híanoré aññí ki gorí diyí? Dur gorí diyí, hothai loi félaiyí, fírai diyí. إنه, kiyá, wajá ki? إنه من عبادنا المخلصين. Yakinan Yusuf ibá óiye de añár mukhlas bonda, háles bondar bútottún. واستبقا الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Ehón tará dinizon dorozar mikká duñr maijjé. Zettór mazé dorozar mikká duñr maijjé, وقدت قميصه من دبر. Yusufor kurtaré fisóttun dóriyaré than maijjé, kurta fáçi giyé goi. وألفيا سيدها لدى الباب. Dorozar hañsé zettór mazé dinizon duñr mariyaré giyé, dorozar hañsé maiyafuar zamairé lot faiyé. Maiyafuar zamairé lot faiyaré maiyafua híbaye ki hoór? قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوء. Maiyafuaye hoódde ki, tuáñr ahál loiyaré, yáni tuáñr bou loiyíri, tuáñr ahál loi zibáye burair erada goré, híbaré ki joza diya zaibou, ki sasti diya zaibou? إلا أن يسجن, yátoba illa híbaré de asé sijinot diya zaibou, أو عذاب أليم, yátoba bicí dukkór azab diya zaibou híbaré. Zettór mazé maiyafuaye hotá yián hoiyé. Yusufe hoódde ki, قال هي راودتني عن نفسي. Maiyafua híbaye añár nofsóre fislaiyé dé burai goríbolla. Yusufe hoódde. Toi héttor mazé, وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. Maiyafuar ahálar bútottún uggúa ekzone de asé, uggúa gobá doinna, uggúa cáhede gobá dedde ki hoiyaré, إن كان قميصه قد من قبل. Zodi komis, Yusufor komis zodi muúntun zodi faitte de ódde óile, فصدقت, héttor mazé maiyafua sácca, وهو من الكاذبين. Yusuf ki? Misár bútottún. وإن كان قميصه قد من دبر. Zodi komis zodi fisóttun, Yusufor fisdhákottún zodi faitte de óile, héttor mazé فكذبت, maiyafua misá, وهو من الصادقين. Yusuf óiye de sáccar bútottún. Eén hoiyaré zettór mazé hotá yián hoói diyé, maiyafuar ahálor bútottún eggúa gobá doinnaye, héttor mazé, فلما رأى قميصه قد من دبر. Ehón zettór mazé dekédde komis fisóttu faça. Zettór mazé komis Yusufor fisdhákottu zettór mazé faça deikké, tóile zamaiye ki hoór? قال إنه من كيدكن. Hámaha yián tuáñrar kaid. إن كيدكن عظيم. Yakinan tuáñrar, maiyafuain hoódde, maiyafuain tuáñrar kaid óiye dé bicí dhoóñr. يوسف أعرض عن هذا. Ehón Yusuforé hoódde ki, Ai Yusuf, mamala yiánottún tuñí ki goró? Eraz goró. واستغفري لذنبك. Ehón maiyafuaré hoódde ki, maiyafuaré ki hoór? Ó maiyafua, tor gunár de asé, tui ze ekkán zunub goijjós, guná goijjós, yiánor mutaallek tui Allar hañsé maf sa, istigfar gor, Allattú maf sa. إنك كنت من الخاطئين. Tui óiyodde hotakaror bútottún. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Ehón وقال نسوة في المدينة, cóoror maiyafuain ókkolor bútore ekkán hóbor, hóbor ki ói giyé goi, cáye ói giyé goi, hóbor feli giyé goi. Tóile cóoror maiyafuain íne ki hoór? Cóoror maiyafuain íne hoódde ki, hoóde Azizor bouwe híbar de asé, ze eggúa nojuwan asé, nojuwan fua híbare de asé, burai goríbolla ki goijjé? Híbar nofsóre de asé, nojuwan híbar nofsóre fislaiyé. قد شغفها حبا. Ar híbar nojuwan híbar de asé muhábbot híbar dilor mazé boói giyé goi. Nojuwan híbare de asé muhábbot gorér. إنا لنراها في ضلال مبين. Tóile añára hoóde dekídde, e Azizor bou hoóde ibá kúla gumráhir mazé. Zettór mazé e hotá yián Azizor bouwor hañsé foóñiccé, فلما سمعت بمكرهن. Cóoror maiyafuain ókkolor ze ekkán, tará taána zoni der, gibot goijjé, ekkán mokor híyanor mutaallek zettór mazé fúinne, أرسلت إليهن. Cóoror maiyafuain ókkolor hañsé di feçáiye, manúic di feçáiye, di feçáiyaré taráre dhaikké. وأعتدت لهن متكأ. Tarálla uggúa jolsa kaim goijjé, boiçók uggúa de asé, tarálla uggúa boiçók mojlis kaim goijjé. وآتت كل واحد منهن سكينا. Hítarar bútottún hariyékor átor mazé hariyékore ekkán ekkán súri diyé. وقالت اخرج عليهن. Ehón Yusuforé hoódde ki, tuñí ítarar muúntu niyolo, ítarar sámne aiyó. Zettór mazé فلما رأينه أكبرنه, zettór mazé e maiyafuain iíne Yusúforé deikké, tóile ekkán bicí dhoóñr ekkán taajjub facisóre dekíle zendilla ó, héndilla haalot guzoijjé. وقطعن أيديهن. Tóile tará tarár átoré haçi félaiyé. Ó báiyain, tóile zekkán وقطعن hoór, وقطعن, tarár átoré haçi félaiyé mani ki átoré alok gorí félaiyé en hoódde né? Ó báiyain, yián héen noó, zekkán السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Hítara sur goijjé dé morotfua de maiyafuaré, hítara diní zonoré فاقطعوا, géta gorí do. Diní zonor átoré haçi do, haçiyaré alok gorí félaito hoódde noó. Zendilla yó mazé وقطعن أيديهن, hítarar átoré haçi félaiyé, átoré haitté mani ki? Ekkána gorí haitté, haçiyaré zokmi óiye dé. Haitté dé mani zokmi óiye dé. Tóile zettót mazé tarár átoré ekkána gorí haçiyaré de asé zokmi ói giyé goi, tarár átoré haitté, وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Tóile tará ki hoóiyaré uitté, حاش لله, hoóde ibá kissú noó, ibá hoóde bocór noó, ibá hoóde insán noó. إن هذا, ibá ekmattoró, إلا ملك كريم, ibá uggúa izzot wala hoóde firista. Tará hotá hían hoóiyaré uitté. Zettót mazé hotá hían hoiyé, ehón Azizor bouwe hoódde ki, قالت فذلكن الذي لمتنني فيه. E morotfua, e nojuwan, ibár mutaallek tuáñra añáre ki diyó dé? Taana diyó diya. ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. Ehón Azizor bouwe hoódde ki, yekinan ibáre de asé, ibár nofsóre de asé añí fislaiyí, فاستعصم, ibá ki ói giyé goi? Basi giyé goi. ولئن لم يفعل ما آمره. Zettót mazé ibáye, ibáre ze ekkán amor gorá zar, ham goríbolla, burai goríbolla hoó zar, yián zodi nogorédde óile, ليسجنن, ibáre síjinot diya zaibou, وليكونا من الصاغرين. Ar ibáre ki gorá zaibou? Beizzot gorá zaibou, beizzottar bútottu boni zaibou goi. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. Ehón Yusufe Allar hañsé foriyad gorér, "Ó mor Rob, ó mor Rob, mui itará ze ekkán more burai goríbolla, e maiyafuainde more ze ekkán burair mikká dhaker, e burai yiánottún aró mui síjinore zasé bicí muhábbot goromor. وإلا تصرف عني كيدهن, zodi more tuñí mor uottún e maiyafuaindor burai yiánore zodi dur gorí nodódde óile, أصب إليهن, mui e burair mikká mui mail ói zaiyum, وأكن من الجاهلين, héttor mazé mui jahel ókkolor bútottu boni zaiyum." Hén hoiyaré Allar hañsé dua maiggé, Allar hañsé foriyad goijjé. Zettót mazé Allar hañsé dua yián maiggé, فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Allaye فاستجاب له ربه, híbar Robe híbar duare kobul goijjé. فصرف عنه كيدهن, híbar e maiyafuaindor ze ekkán burair kaid, burair cail, yiánore dur gorí di félaiye híbar uottún. إنه هو السميع العليم. Yakinan Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí elom wala, ar bicí fúnoiya, bicí fúnoiya, ar bicí elom wala. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ليسجننه حتى حين. Fítin zettót mazé edúggún Yusufor mutaallek ayat dekónor baujudiyó, zahér ónor baujudiyó, tóile Yusufore kessú cóme foijjontolla síjinor mazé rakónor dase faisala ói giyé goi, síjinor mazé di félaiyé. Toi ehón Allaye ki hoór? ودخل معه السجن فتيان. Yúsufor fúañti duwá فتيان, duwá nojuwan sijinor mazé dahél óiye. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. Diní zonor bútottún ekzone hoódde, aññí háb dikkí dé, aññí córaboré nocuçir, yáni córab banair. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Ehón dusára zone hoódde ki, aññí deikkí dé, aññí ruthiré, añár matár uore ruthi raikkí, é ruthi híinoré kút mariyaré تأكل الطير, faké hár. نبئنا بتأويله, tará diní zone hoódde ki, añáráre é háb iínor, duniyanor tawil añáráre gorí do. إنا نراك من المحسنين. Hámaká añára tuáñre dekídde, tuñí uggúa bicí muhsininor bútottún, bála maincór bútottún. Ó báiyain, ehón Yusufe tará diní zonoré ki hoódde, ki juab dedde, onorá ekkená gorí gour goríyaré fúno. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. Ehón tará diní zonoré Yusufe juab dedde ki, tuáñráre ze hána ókkol diya za, hána iín dibar, aibár age age, tuáñráre dibar age age, aññí tuáñráre háb duniyanor tabir gorí diyum, tawil gorí diyum. Ehón, ó báiyain, Yusufe hábor tawil goríbar age, ehón tará diní zonoré ki hoódde, yián ekkená goríyaré onorá gour goríyaré fúno. Ó báiyain, tará diní zonoré age Allar mikká dhaker, Allar mikká dawot der, foóila sátor mazé Allar cúkur gorér. Ó báiyain, Allar hotá iínoré zanilo, gour goríyaré fúno. ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. Ehón Yusufe hoódde ki, iín wajá óiye dé, iín beggúnor wajá óiye dé, more mor Robe taalim diyé dé, mor Robe more cíkaiyé dé, mor Robe more é hábor tabir gorá, tawil gorá, iín mor Robe more cíkaiyé dé, elóm mor Robe more diyé dé, zanai diyé dé. Iín kiyólla, wajá ki? Ó báiyain, zanilo, fúnilo, wajá ki? إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله. Mui endilla uggúa koumor millotoré, dórmoré, muzaháboré, endilla uggúa koumor millotoré mui cúçi diyóm, torok gorí diyóm. Ze koumma Allar sáñte muúmen noó. وهم بالآخرة هم كافرون. É koum híin, manúic híin óiye dé Allar sáñte, akérator sáñte, akérator dinor sáñte manúic híin ki? Híin kafer. Hé hotálla hé koumor millotoré mui torok gorí di félaiyóm, cúçi di félaiyóm. Tói baade etteba kiyór goijjé, yíano hoór. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. Mui etteba goijjóm dé mor bafdada Ibrahim adde Ishak, Yakubor millotor etteba goijjóm mui. Saiyó báiyain, zettór mazé bafdadar etteba goijjé hoór, añára yó to bafdadattú soli aiyédde dórmo híbaré mani fariyúm. Héndilla uggúa sual no aiyé né? Ó báiyain, Allaye eçé ki hoór? واتبعت ملة آبائي إبراهيم, Allaye nam zikir goijjé. Amar bafdada Ibrahim adde Ishak ar Yakubor millotor mui etteba goijjóm, héen hoódde. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. Añáralla honó halotor mazé jaiz nái, añára Allar sáñte cóiano córik gorónnan. Allar sáñte, Allar fúañti cóiano córik gorónnan honó halotor mazé añáralla jaiz nái. Hone hoódde báiyain? Yusufe hoódde, Yusufe sijinor sáñti dinúare dawot dedde. ذلك من فضل الله علينا. Yián óilde añárar uore Allar fozol, Allar meherbani. وعلى الناس, ar manúic ókkolor uore yó. Yián Allar fozol, Allar meherbani. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Lekin akser manúic ókkole, bec manúic ókkole cúkur nogoré. Cúkur nogoré mani Allar sáñte córik goré, héen hoódde. Cúkur nogoré mani ki? Allar hotá maniyaré nosole, Allar loiyaré córik goré. Akser manúic, akser manúic ókkole ki nogoré? Cúkur nogoré. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. Ó báiyain, Yusufe sijinor sáñti ókkolore dawot dedde ki hoór? Ó sijinor sáñti ókkol, يا صاحبي السجن, ó sijinor ziyólor sáñti ókkol, أأرباب متفرقون خير. Ki hoóggua mutafarrik robore rob mani loonnan? Hoóggua mutafarrik rob mani loonnan yián ki bicí behétor? أم الله الواحد القهار. Yátoba Allah zibá ekela zat, ekela zibá Kahhar, Jabbar, e Allah híbare rob mani loonnan bicí behétor. Rob mana mani, ó báiyain, rob mana mani ki? Rob híbaye añárare hábar de, faler de, rob híbaye torbiya dibo de. E Kuran ibá ki? Torbiyar kitab. Kuran ibá. Zodi añára Kuran ibá dóridde óile, tóile Allaye Kuran ibá diyaré añárare ki gorédde? Torbiya dedde ya. Añára Allare rob mainni de. E hén hoódde hotá yián endilla hoódde ya. Ó sijinor sáñti ókkol, ki tuáñra hoeggúa rob, hoeggúa rob zase mutafarrik, hoeggúa rob mani loonnan yián ki bicí behétor? Naki Allah zibá ekela zat, Allah híbare rob mani loonnan bicí behétor? ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموه. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم، أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله. ما تعبدون من دونه. Allah híbare bad diyaré tuáñra ziínor ebadot gorór. إلا أسماء سميتموها. Illa iín hodún nam ókkol, ziín tuáñra nam raikkó. أنتم وآباؤكم. Tuáñra de, tuáñrar bafdada ókkole tuáñra ki goijjó de? Nam raikkó de, nam raikkó de. ما أنزل الله بها من سلطان. Allaye hé nam híinor mutaallek honó sultan nazel nógoré, honó dat dolil nazel nógoré. إن الحكم إلا لله. Hókum ekmattor har óibo de, fáisala har óibo de, ekmattor Allar fáisala, Allar hókumot solibo de, Allar hókum. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. Allah híbaye amor goijjé de, Tuáñra honikiyór ebadot nogoijjó, honikiyór hókum nomainno, honikiyór hotá nomainno, إلا إياه, illa hás gorí Allah híbar ebadot goró, Allah híbar hókum mano, Allah híbar hotá maniyaré solo. ذلك الدين القيم. E Allah híbar gulami gorónnan, Allah híbar ebadot gorónnan, Allah híbar hotá manonnan, yián óiye dé mozbut din, sida din, bicí ekkán mozbut din. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Walakin akser manúic ókkole, bec manúic ókkole elóm noraké, nozane. Ó báiyain, Allah híbar hotá mana mani, e Allaye ze eggúa kalame pak, Allar kalame pak, Kuran ibár ettibá gorá. Kuran ibá loiyaré sola. Allaye hoódde, lekin akser manúic, bec manúic ókkole elóm noraké, nozane. Toi Yusufe sijinor sáñti ókkolóre Allar torof dhakiyaré, dawot diyaré, toi baade ehón ze diyan hábor tabir, tawil fusár goijjé, iínoré boyan gorér. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. Ó sijinor sáñti, tuáñrar bútottún, duní zonor bútottún ekzon zibáye, ekzone ki goríbo? Nizor malekor, nizor rob, royom mazé rob mani, ítar malek, manúic íbar malek. Manúic íbar malekor ki goríbo? Córab hábanor hamor mazé mukorror óibo. وأما الآخر, ar dusára zon ki óibo? فيصلب. Dusára zonoré ki gorá zaibo? Cúlit córa zaibo. فتأكل الطير من رأسه. Tóile manúic híbaré matáttun faik ókkole kut mari mariyaré háibo. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. Tóile ze duiyán hábor tawilor mutallek fusár gorá giyé, e din yían ki gorá giyé? Fáisala gorí diya giyé. Ó báiyain, ó báiyain ókkol, kessú báfa sinta goró. Ehón Allaye hoódde, وقال للذي ظن أنه ناج منهما. Tará duní zonor bútottún ekzon zibá, zibá de asé nejat faibo de, híyan guman gorá giyé. Híbaré Yusufe hoódde ki, اذكرني عند ربك. Tor Robor hañsé añár yadgiri goijjó. Tor Robor hañsé mani tor malekor hañsé añár yadgiri goijjó. فأنساه الشيطان, híbaré cóitane de asé búlai di felaiyé, ذكر ربه, híbar malekor hañsé Yusufor yad dilanor mazé búlai di felaiyé, فلبث في السجن بضع سنين. Tóile sijinor mazé aró hokkán bosór de asé Yusuf thóijje. Ó báiyain ókkol, Yusufor ze ekkán kosós Allaye boyan gorér, Yusufe ki hoódde, onorá iínoré kessú báfa sinta goró. Aijja añára yó Allar ayat baade, Allar kitab baade, ze eggúa bafor dinna dórmo añára soli aiyír, hál iínor uore honó sultán asé né? Allaye Allar kitabor mazé dolil nazel goijjé né? Ó báiyain, onorá háriye ke nizor nizor nofsor uore sual goró, báfa sinta goró. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, Allar hotá iínoré buzí loi, añáráre Allar ayat iín loiyaré añárár kolobor esla goríbolla Allaye añáráre toufik douk. Ar Allar hotá iínoré koumor hañsé bolak goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.